Gan trwy to ceir go tí réit geiste blian na giige. Keller is ook céad fithe bliain den nabheocan I gábhail sa trídeig. An nu a gceist ná tá den bliain mór na gaige as. Tá sé gceist goin anna chuid éachtaí agrú, anna chuid daoine a chur gúsáid na gaige, agus anna chuid daoine beidir spreagadh le gaige elam freisin. Bhfuil na bunú chuna cíarna ar ó sa chunra nar a bunú mar ggéar nach sin gus céad fliché blian na cheile. Cur tús le chunar na gaige 1993 agus is dócha go bhéid fiúrá go bhí sin tús na habheocanna. Ag an ná 1993 hí hartar 650,000 duine le gaige sa tír. Now dar nóíon chuid módmh siúd is cainteoirí dúchasach go bhíán. A caithfar ahan diniu go nach mór 2 mhilliún duine le gaige ar leibhel éagsúil ar fud Oileán na hÉireann. Céir dé bhar spreacht an blian? Nunad dír go bheith díú ar an gunnar bháin, thucríomar go fearbheith díú an obair fad agus na hagraigh dír fad. Faoi láthair ar an grúp oibre tá déanamh cordú ar bhliain na gaige, tá hartar 5 grúpa páirteach ann. Sin 5 agraichtí ar agraichtí gaige, agraichtí cultúr agus agraichtí ar nós Aontas Mac Léinn na Éireann agus Aontas in náltaí ar bhun scoile. Tá níirtin grúpa eile tar éis léirú go mbeidh siad páirteach sa bhliain freisin. Céir de sulagaí baint má? Ba imeachtaí agra ar fud Oileán na hÉireann. A cumála sin tá gurí daoine a bheile a chohéir na gail th le bheile rasca hÉireann I gábhail sa trídeig. Mar cuid de tósta léireann a cumála sin mar cuid do bhliain na gaige. Agus ba mar hampla ri seachta na gaige ba chlór imeachtaí fiile de gail ag teacht a rasca hÉireann. Tá de leir le grúpaí ar nós Love Irish Food an drama tá gurí airí déinte in Éireann a churcan cín. Tá de leir le siúd because sílamid mar bhí tábhaach de lucht na habheocanna in 1993 hiig siad go raibh gá cur leis an Gallagher sa bhaile freisin mar cuid den timplacht in bhfuil an gaige á churcan cín. Hasbhfuil an tairg de teach na chunne? Tá Jones beag chead ag fós na gaige dú na Caroí ling leis na hábhar bolscoireachta go háir. Ach té muide sin bí me a banúir na grúpaí iad hain chun Carúling. Ar nó a bhíns le seachta na gaige, ní léon buise mórgan ach bíime de gurí an méid is mó bhaintteach fiú gan agad a cáil. Mar hamplan ar tum a pléile Google no Love Irish Food no ein grúp agsúla sin, níimiid a chur agad a fáildómh tá muid gurí a bhela le rudí a dhéanamh dún ar na hacfaní atá acu hain. Tháinig mar orsaí fásta bhil cóstal ar ní bhéh mar chuiste seo. Cin dóhfuil sibh chun seo nás gúisteach a chur gasan drábhil scrocht a bhí an faoi tásléirns na maing le an seachtain in nús. Bhí an díomar ar chunig mar an méid a hitteach ó híh an bolscrocht peblií atá siú trééis sé dhéanamh. Tá rudí áithir déanta acu leis na scoilna agus tá rudí áithir le teacht ar an sihidlín atá acu. Ag ní haon leisce lei sin. In áir le bhí mar bhuiile nar chunig mar bhrein na cártaí mar bhí siad. Tá a gobar leis an banistíocht atá gobar leis an tósta léireann agus tásúlagan go fiosóirí rudí. Mar dhearmse tá rudí imime go dtí na scoilna gcuilteachta agus gcuil go na hena féin as gaige, bud tá bhád níos mó le déanamh. Credim go leidir seo, mas rud ag rá ar fóstar bíag sé in éan ó th leir rud aigen ar nós chunastá tú tarrás go hÉireann in gábhail is sa trídeig, tá meid sin in nuair nó ar fud ní thorpa. Sílam go méid an spéis a gén duna le fuil airnach aon duine tá cóíán, dearan go méid si brasásta bannar an fógra sin agus go spreagaigh sé iad le teachtarrás go hÉireann. Céir de sulagaí baint má? Táú le go láir daoine bheile le bhéigús. Sílam gur féidir si bheith anmhór mar feicimiid a gcónaí an méid daoine a hain seachtain na bhéige bhaimmarthú agus baina daoine sin ar fád páirteach agus níos mó. So is féileann agus baimid a ggéireann na daoine sin imeachtaí acu ní amháin ar fan na caiici seo ach ar fan na bliana freisin. Tá muid a géirí mar hapla ar dramaí ar nós RTE a bhín anmhá híomh na gaige de ar ré seachtain na gaige ach tá muid a géirí go manis si dúsáid as an gaige céine mar hapla idir na chláircha televíse bantrúsáid as an leanúnachas trí gaige. Tá muid a géirí gnéana si lei sin cúpláir rithna bliana in anna dúirg seachtain na gaige bháin. Tá rudí eile tá annachcuid cummórtais chuna bheith an rithna bliana, tá muid a leir an focail is fearsa gaige, tá muid a leir an seanachil is fearsa gaige, agus ba cummórt saoráníochta leis na chlásí saoire ba cummórtas alína le na campí saoire. Agus tá annachcuid rudí eile le chuna bheith ann tá fógra tá muid leir fógra televíse fi láthir de TG Car, tá cummórtas ar bun a gin le faointe agus TG Car fi láthir. Seo céad bhí blion de chunar na giige cheile go Jane Flandon cin óigen chuig blion eile. Sin ceist a bhí me smúna faoi le déine agus tá mé breir seo agus stocha nach mai daoine eile breir seo is cothex céine, ba tá mé breir seo ar beidir féadreacht chun go maiid ag planál i dro céad fé cuaig freisin blion den bunú an chunar agus an abheocan na gaige. Sílam go dúir seo go leir samplaí dún ar céirdún rudí
maithe le déanamh agus beidir céirdín rudí go gáún a Herbert nó a dhéobhsú.